Aijja 25 tarík Novembor 2016, cúkkurbaror hóbor. Aijja binná fójoror agottú lóti Mongdúr uttore hokkán farar mazé militari aiyóre beca beci zulúm goijjé, ehóno zulúm gorát asé. Hodún fara ókkolóttu hondila nuksan óiye dé yíanor hóbor. Aijja bicí zulúm goijjé dé Mongdúr uttore Hátifara, Naisafurur Keppurussor fara inor mazé. Hás gorí Hátifarar ek matá ziyán baki accíl, yar agottú furai di baade fara híanoré acanokot fójoror baade góliyaré andádub guli marar mazé beca beci Ruáingga ókkol ehón zohóm ói giyói, ar híya baade cóhid óiye dé asé. Ekzon cóhid ói giyói, ar sair zonor gar mazé guli foijjé. Foila cúrut Nurul Amin, bafor nam Cúkkur, Sódul Amin, bafor nam Cúkkur, ek górottú dui bái guli fori ehón háyat adde mootor foñtor mazé asé. Yá baade areggúa 9 bosóijja gura maiyafua, zibár nam Formin Fatoma, íbayó, íbar gar mazé yó guli foijjé. Yá baade areggúa Moulobi Mustafa Kamal, íbar gar mazé yó guli foijjé. Ehónor woktór mazé 40 zon foijjonto Ruáingga giraftar gorí ítara bon gorí raikké dé yíano zana giyé. Yá baade maiyafuain ókkolóre beca beci mara dóra goijjé, ar ziín bura adde endila norom maiyafuain ókkol asé, híinoré eddhíkka gorí raikké, ziín jowan maiyafuain ókkol asé, híinoré eddhíkka gorí raikké. Ehónor woktór mazé maiyafuaindóre beca beci mara dóra goijjé dé yían zana giyé. Híya baade yó beca beci gura gura fuain ókkol hálor mazé zam maijjíl, ziín zanoré basaibálla militari guli maredde héttu basibálla. Héndila woktór mazé honnúa hoçé giyé goi ehón foijjonto beca beci manúic ókkolór hóbor nofadde yíano zanaiyé. Endila aijja ódede raitor 3 baze lóti beca beci fara ókkolor mazé zaiyóre Ruáingga ókkolóre beca beci zulúm goijjé, ehóno gorát asé. Kessú kessú fara ókkolóttu manúic ókkol dórer, héndila ódede Kúlabilottú yó fañs zon manúic dóijje dé yían hóbor faa giyé. Yá baade Mangálattú yó háñt zon foijjonto manúic dóriyaré ítara bon goijjé dé yían zana giyé. Yá baade binná lótiyaré hokkán farar mazé góli góli beca beci domcér, zeçé Ruáingga ókkol hóufor mazé asé, ar zetará zan basai oinno duré mikká zaiyóre hári faijjé, hítara yó beca beci dhoror mazé asé. Ehón foijjonto militari domcér dé fara ókkolor mazé yíanolla. Yá baade ziín Mangálar hañsar mazé bacá mari táikkil dé Ruáingga ókkol Borgozibil, Cóñçogozibilor héçe yó militari bicí zaiyé. Zai baade héçe ki goijjé dé yían aijjó manúic taalukat gorí nofarér ziyánolla. Héçe yó gónda der gónda thalor mazé militari zaiyóre accíl. Ar héçe honó morotfuain ókkol nái, siríf beggún maiyafuain ókkol. Ehónor woktór mazé militari asé dé yíanolla bóliyaré hítararé ki goijjé yían zani nofaré. Zetún militari asé etún lori nofarédde yíanolla bóliyaré. Héndila ódede Bolibazaror Ayussorar mazé yó militari gíriyaré farar bútore góille dé yían zana giyé. Ehón militari baáre niyolilé guli maredde yíanolla bóliyaré ekzone arekzonor hóbor loi nofarér ziyánolla. Ehón Mongdúr uttore hokkán fara ókkolor mazé Ruáingga ókkol bicí perecanot asé dé yían tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Ehónor woktór mazé uijjon beca beci manúic ókkol dóri nizar goi. Ar muúntu endila deikké dóile guli maredde yíanolla bóliyaré ekzone arekzonor hóbor loi nofarér bóli yíano hoiyé. Héndila ódede Hawar Bilor Fosím Faraiyó yó raitta lóti militari aiyóre gíri accíl, ziyánolla binná sóre sáik gora forer héng hoiyóre Hawar Bilor Fosím Faraiyó yó góliyaré beca beci zulúm ókkol gorér. Ehónor woktór mazé 45 zon foijjonto Ruáingga dóriyaré hítara erasotor mazé raikké, ziyánolla sáik gora foribó héng hoiyóre ehón beca beci manúic ókkol dóribálla kucíc gorér. Kessú kessú manúic ítara dóijje, dóijje dé hítararé eri de né node yían aijjó zani nofaré dé híanolla. Tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre duar dorhás goijjé ar hítaralla zeddúr fare héddúr ehónor woktór mazé kucíc goríbálla bóliyaré hóbor zanaiyé.